Ũla waĩ mwene kĩvĩla wa imanyĩsyo sya ũiiti sya KMTC, Professor Philip Kaloki, na ũla wokitĩa ũmbunge wa Kibwezi East, Willy Malile, nĩmavyaĩa ĩtheka ĩtambya ya silikalĩ ya Kenya Kwanza ya kwenda kũkonya mbaĩ na maandamano ala methĩĩtwe maitwaĩĩw'a vaa nthĩ ya Kenya. Maineenea kyathĩnĩ kya kũthyũmũĩa wĩa kya Boniface Nzũvĩ ũtũinĩ wa Kalata, wodinĩ ya Mtito Andei, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, aa elĩ nĩmaweta maandamano asu methĩĩtwe maitwaĩĩw'a nĩ amũika na ene nthĩ ala avinyĩĩe nĩ ũtongoi wĩna maweeku wa Kenya Kwanza, mevo kũema kũthĩnĩkĩa mawĩa kwa amũika, ũng'ei na wangangany'a wa malĩ ya ene nthĩ, o na ĩngĩ ũvalũku mũvĩanĩ wa kĩsomo na ũiiti. Ken Mũlinge ena maũvoo. Ĩvingũonĩ ũla wokitĩa ũmbunge wa Kibwezi East, Willy Malile, nĩwaweta silikalĩ ya Kenya Kwanza ndĩna mũvango o na ũmwe wa kũthĩnĩkĩa mathĩna ala maendee kũnyamasya Kenya. Eweta kĩlelo kya President William Ruto nĩ kũlea kũkua mũkuo na kwĩtĩkĩla mathĩna ala ũetete vaa nthĩ ya Kenya, na mũno kũema kũthĩnĩkĩa kũseũvya mawĩa kwa amũika. Syana ii syonthe syĩ graduate na iyaĩwa nĩ mawĩa, na iyũka vaa ve mũsyai, iyĩthĩa payslip yake, i mbesa syosiwe syathi kwa ĩla housing program, syooswa syathi kwa syĩndũ ingĩ syĩtawa SHA, syalika syĩndũnĩ ingĩ mbingĩ. Kwa kĩtumi kĩu, ĩla tweew'a kũyĩandamanwa, maandamano matikwĩkwa nĩ mbaĩ fulani, meĩkwa nĩ syana ii sitũ syĩ graduatie kuma university, syĩmantha ũndũ sitonya kũkwata mĩkalĩle ya the future. O na itwana, by the way, nũndũ wa mismanagement of our economy. Kwa kĩtumi kĩu, ĩla tũlaumu Kasongo, tũkwĩtha twĩkosa? Eh? Ĩndĩ kana mwĩ ma Kasongo inyu? Mwĩtha mwĩ ma Kasongo? Ati one term? One term? Silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩthĩĩtwe ĩitũlwa mũtĩ kumana na kwosany'a koti mwingĩ vate na ũtheu wa ũndũ wĩthĩĩtwe ũitũmĩka vala wĩthĩĩtwe ũikonany'a na ũng'ei na wangangany'a wa malĩ ya Kenya. Wonany'o ũmwe ũitakana ta kumana na ndambũka ila Deputy President Professor Kithure Kindiki wĩthĩĩtwe aitwaĩĩsya kwaa mbesa kwa maitũ mbesa ila itesĩkĩe umo wasyo. Professor Kaloki na Willy Malile maikonany'a mbesa ina ila iteethĩĩtwe ivikĩe amwe ma maitũ kwĩtha syumanĩtwe na wangangany'a. Silikalĩ wakaa lami, silikalĩ wetae kĩw'ũ, silikalĩ wetae stima, silikalĩ wetae kĩsomo kya mana, silikalĩ wetae ũiiti mũseo, lakini silikalĩ ndũkũnaa harambee ũnenge iveti mbesa na ũisyoka ũing'ea iveti. Ĩngĩ harambee ndũkũniwe vaa ĩso. Kana ti ũw'o? Nĩwe iveti ikayĩte ata? Yu ninyie mũndũ wa mbee nĩnĩandĩkie DC valũa kũlya ala manũngamĩe harambee ĩno, ala mbesa sya iveti inaendi. Nĩ kana DCI eete ala manaorganizia harambee ĩsu, manengwa 4.7 million, manenge iveti syaamũkie ũtukũ, syathi vaa soko, syathi syeteela Kindiki esa kũvika. Kana ti ũw'o? Mbesa syaumw'a milioni syavika 4,700,000. Kalonzo ena vinya na ena use na experience ya myaka mingĩ. Aĩ mũnini wa mũsumbĩ, vice president, kwa myaka 5. Na experience yonthe tũkekala ĩtina wake twithyonthe, Kalonzo nũtw'ĩka mũsumbĩ. Na asie nĩtwaneena maũndũ ma President Ruto. Masya Ruto eka ata? Masya one chao? One chao? One term ĩmaanĩasya ata? Akũna myaka 5 na atika ata? Vau nĩtwetĩkĩla nau? Nĩ kana Kalonzo witũ alikĩle vau. Vala enda atongoi ala manengetwe ũthei wa kũũngamĩa malĩ ya mwene nthĩ kwĩthĩwa mayĩka ũu na ũw'o na ũmĩlu, na mũno kwa mĩlatĩ ĩla yumĩte silikalĩnĩ ya katĩ. Malile wenda mũmbunge wa Kibwezi East Jessica Mbalu kũĩkĩĩthya andũ ala manaĩle kũtetheka kumana na mbũi ila inanenganiwe nĩ silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũĩmi na ũĩthya wa indo nĩmatetheka kumana na wia ũla wĩvo wa mbũi isu kwĩtha inaaniwe nĩ andũ ala mataĩlĩte. 477 anenge iveti ila ndimĩĩe vyũ. Asyaĩtwe vaa kambu, i mbũi. Syanĩtye. Mbũi, mbũi yendaa ikilĩtye. Eh? Ena mbũi syaanĩwe vaa kambu syanĩtye, syaanwa syana athũkũmi ma CDF. Eh? Na andũ ma mũsyĩ. Yu ve mbũi 15 nĩsĩ syĩ kĩthasyo. Ingĩ syĩ vaa Masonga soko. Ingĩ syĩ Mũtitũ ya nthĩ 15. Na ala mananengwe tũmesĩ. Kwoou tĩmanenga notice. O ũndũ kũya Kaiti kũneekiwe kwa Joshua Kĩmilũ. Joshua Kĩmilũ ananenganie ũu na andũ makayania na nitũngiwe inengwa andũ ala maĩlĩte. Yo tũkakayania ikatũngĩwa andũ ala maĩlĩte ũthũku? Ve ũthũku? Jessica atũnge mbũi kana ndakatũnge? Jessica atũnge. Tũtũnge mbũi kana ndakatũnge? Mũtongoi TV kuma Kalata, Mũtitũ wa Ndei, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.